Perfect. Let's do a line-by-line explanation of trees in both English plus Hindi for easy understanding. Poem Trees by Joyce Kilmer. 1. I think that I shall never see English. The poet says he believes he will never see something as beautiful as what he's about to describe. Hindi. कवि कहता है कि उसे नहीं लगता कि वह कभी इतना सुंदर कुछ देख पाएगा. A poem lovely as a tree. English. He says no poem written by humans can be as lovely and beautiful as a tree. Hindi. वह कहता है कि इंसान की कोई कविता पेड़ जितनी सुंदर नहीं हो सकती. 3. A tree whose hungry mouth is pressed. English. The tree's roots are compared to a hungry mouth that presses against the earth to get food and water. पेड़ की जड़ों को एक भूखे मुंह की तरह बताया गया है जो जमीन से खाना और पानी लेती है. 4. Against the earth's sweet flowing breast. English. The tree gets nourishment from the earth, which is imagined as a mother feeding her child. धरती को माँ की तरह दिखाया गया है जो अपने मीठे रस से पेड़ को पोषण देती है. A tree that looks at God all day. English. The tree is always facing upwards as if it's looking at God all day. पेड़ हमेशा ऊपर की ओर रहता है जैसे वह पूरे दिन भगवान को देख रहा हो. 6. And lifts her leafy arms to pray. English. The branches with leaves are compared to arms lifted up in prayer to God. उसकी पत्तेदार शाखाओं को प्रार्थना में उठे हुए हाथों की तरह बताया गया है. 7. A tree that may in summer wear. English. In summer, the tree wears something. It means it becomes full of life and greenery. गर्मियों में पेड़ कुछ पहने जैसा लगता है यानी पत्तों और जीवन से भर जाता है. 8. A nest of robins in her hair. English. Birds, robins, build their nests in the tree's branches, which are compared to hair. Hindi. Robin pakshi पेड़ की डालियों में घोंसले बनाते हैं. 9. Upon whose bosom snow has lain. English. In winter, snow rests upon the tree's branches, showing the tree through all seasons. Hindi. सर्दियों में बर्फ पेड़ की डालियों छाती पर जम जाती है यानी पेड़ हर मौसम को झेलता है. 10. Who intimately lives with rain. English. The tree lives closely with rain. It depends on it for life. हिंदी पेड़ बारिश के साथ गहराई से जुड़ा हुआ है. उसकी जिंदगी बारिश पर निर्भर है. 11. Poems are made by fools like me. English. The poet humbly calls himself a fool. He says people like him can only write poems. Hindi. कवि विनम्रता से खुद को मूर्ख कहता है कि वो तो सिर्फ कविताएं लिख सकता है. But only God can make a tree. English. Only God has the power to create something as wonderful and living as a tree. Hindi. लेकिन इतना अद्भुत और जीवित पेड़ बनाने की शक्ति केवल भगवान के पास है. English. The poem praises the beauty and divinity of trees. The poet says that while humans can write poems, only God can create real beauty, a living tree. ये कविता पेड़ों की सुंदरता और ईश्वर की महानता की प्रशंसा करती है. कवि कहता है कि इंसान कविताएं लिख सकते हैं लेकिन असली सुंदर रचना पेड़ सिर्फ भगवान बना सकते हैं.